Uuma aallakaatitassiap siuliani oqaluutit eqqartorpagut. Aamma oqaatsit suussusii eqqartorpagut, tassa oqaatsit ataasiakkaat taggisinut, oqaluutinut, oqaaseeqqanullu immikkoortinneqarsinnaasut. Ullumikkut taggisit eqqartussavagut, isiginnaarluarisi. Immaqa meeqqat atuarfianni ilikkarnikuuat taggisit tassaasut malugissutsigut atorlugit malugisinnaasagut, soorlu takusinnaasagut attorsinnaasagulluunniit. Taannali inissitsitseriaaseq amigalertarpoq tigussaasuunngitsut eqqartuleraangatsigit, soorlu nuannaarneq, issi, soqanngitsorluunniit. Taamaammat taggisit inissinniaraanni tulluarnerusarpoq naaneri misissussallugit. Taggisit naaneri assigiinngitsut kaasusinik taaneqartartut arfineq-pingasuupput. Taakku assigiinngitsunut marlunnut inissinneqarsinnaapput. Tassa allamooruutitallit taasiinnarniutitallillu immikkoortumi ataatsimi. Kingulleqqiutinillu taaneqartartut immikkoortumi allami. Allamoorut taasiinnarniullu oqaaseqatigiilerinerup iluani malittarisassanut ikiorsiissutitut atorneqarnerusarput. Taasiinnarniummik naanillit oqaluutini susaatsuni susutut atuuffeqartarput. Soorlu uani. Nuka sinippoq. Nuka iterami nerriserpoq. Oqaluutinili susalinni susatut atuuffeqartarlutik. Nukap qimmeq tasikumiarpaa. Nukap illu ornippaa. Taggisit allamoorummik naanillit oqaaseqatigiinni oqaluutini susalinni susutut atuuffeqartarput. Nukap qimmeq tasikumiarpaa. Oqaluutinili susaatsuni piginnittorsiutitut atuuffeqartarlutik pissutigalugu allamoorutip piginnittorsiutillu ilusaat assigiimmata. Taggisit aamma kingulleqqiuserneqarsinnaapput. Kingulleqqiutit tassaapput: sumiiffilerut, nunami, nunani, nunaani. Piffilerut, immamut, immanut, imaanut. Aallarfilerut, illumit, illunit, illuanit. Aqqutilerut, sikukkut, sikutigut, sikuagut. Atortulerut, apummik, aputinik, aputaanik. Assilerut, inuttut, qimmisut, erneratut. Soorlu oqaatsit taaguutaasa nalunaaraat kingulleqqiutit isummamik ersersitsisuusarput. Tassalu taggisinut tunngasut eqqartulaareerpagut, qujanaq isiginnaarassi, tulliani malinnaaqqinniarisi.